Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ясно этнопарка чӑвашсен авалхи пурнӑҫӗпе паллашас текенсем килме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Америка ҫемйи усрава илнӗ ача ӳссе ҫитсен тӑван тӑрӑхне, Чӑваш Ене таврӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хваттерте пушар тухнӑ, виҫӗ ҫын вилнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкарти «Энергия» предприятире пулса курчӗ. Кунта вӑй хуракансен пысӑк пайӗ сусӑрсем. Предприяти лару-тӑрӑвӗ ҫӑмӑлах мар. Ҫӗнӗлле ӗҫлемелли майсене тишкерчӗҫ кунта. «Энергия» предприяти 1962 ҫулта йӗркеленӗ. Ун чухне вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри суккӑрсен пӗрлешӗвӗн вӗренӳпе производство уйрӑмӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта 84 ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен 49-шӗ сусӑр ҫынсем. Куҫ курманнисем 36. Вӗсем электропайсем тӑваҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем ҫак тиверчкӗсемпе усӑ курнӑ чух вӗсене сусӑр ҫынсем ӑсталани ҫинчен пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. «Энергия» предприяти Шупашкарти электроаппаратура заводне те ятарлӑ пӑралуксем тивӗҫтерет. Анчах пысӑк заказсем тӑваймасть. Мӗншӗн тесен кунта ытларах алӑ вӑйӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ятарлӑ оборудование 35-40 ҫул каялла туяннӑ пулнӑ. Ҫӗнӗ йышши виҫҫӗ ҫеҫ. Ҫӗннисене илме предприятин укҫа ҫук. Йывӑр лару-тӑруран тухмалли майсем шыраҫҫӗ. Кӗҫех кунта крафт хутран михӗсем тума пуҫлӗҫ. Тата 16 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Ӑна валли ятарлӑ оборудовани туяннӑ ӗнтӗ, анчах пӳлӗмсем хӑтлах марри те пӑшӑрхантарать кунта тӑрӑшакансене. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пушӑ пӳлӗмсене арендӑна пама сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Мегафон компанинче пулса курчӗ, тӗрлӗ социаллӑ проектсене хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев. Ҫӗнӗ хваттер, ҫатма пек яка ҫул, кунашкал ырлӑха вӗсем тахҫантанпах кӗтнӗ. Ӗмӗте пурнӑҫлама вара Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмне килни пулӑшнӑ. Паян вӗсем Дмитрий Медведев премьер-министртан ҫыру илчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Падиаровсен ҫичӗ ача. 37 тӑваткал метрлӑ хваттерте вӗсем тӑххӑрӑн пурӑннӑ. 2011-мӗш ҫултанпа Падиаровсем хваттер черетӗнче тӑраҫҫӗ. Саккунпа ҫемьене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Анчах район тата хула влаҫӗсем пулӑшу парайман. Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмне тата Шупашкар хулин депутачӗ Ирина Клементьева патне пулӑшу ыйтса ҫырсан тинех пӑр тапраннӑ. Падиаровсен ҫемйине ҫӗнӗ кӗтес уйӑрса панӑ. Пӗлтӗр Ҫӗнӗ ҫула вӗсем пысӑк та хӑтлӑ хваттерте кӗтсе илнӗ. 144 тӑваткал метр хваттерте пурин валли те вырӑн пур. Акӑ вӗсем ӗнер Чӑваш Ене Украинӑран тарса килнӗ амӑшӗпе ывӑлне пӗр пӳлӗм уйӑрса панӑ. Канаш районӗнчи Малти Ӑнтавӑш ялӗнче пурӑнакансем ҫатма пек яка ҫул сарса парасса ӗмӗтленме те пултарайман. Ку ыйтупа вӗсем ӑҫта кӑна ҫитмен ӗнтӗ. Пулӑшу ыйтса влаҫ органӗсем патне ҫырупа та тухнӑ. Кашнинчех пӗр хурав. Асфальтлӑ ҫул сарма пысӑк укҫа кирлӗ. Ялта пурӑнакансем ача кӳмипе, велосипедпа, транспортпа вара типӗ ҫанталӑкра ҫеҫ ҫӳреме пултарнӑ. Пирӗн малтан урамра пылчӑк пулнӑ постоянно. Хӗлле юр. Машинсем ҫӳремен. Магазина товар турттарса кӗреймен. Даже в 2013 году, 22 апреля, по прямой линии Путин патне звонить турӑм. Ҫавӑн хыҫӗнчен ҫак вопроса решать турӗҫ, пире питӗ чаплӑ, лайӑх ҫул асфальтированный строить туса пачӗҫ. Малти Ӑнтавӑш ялӗнче пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче ӗҫсем пуҫланнӑ. Строительсем мӗн пур ӗҫе вӗҫленипе танах ӗнтӗ. Халӗ асфальт сарнӑ ҫулпа шкул автобусӗ те ҫӳреме пуҫлӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума кӗркунне Чӑваш Енре ирттерме йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кунсенче Мускавра Раҫҫей спорт министрӗпе Виталий Муткопа тӗл пулнӑ. Ҫӗнӗ вӑйпа, хавхаланупа таврӑнчӗ вӑл унтан. Юпа уйӑхӗнчи форум пӗтӗм тӗнчери хӑвӑрт утакансен старчӗпе пуҫланать. Чӑваш Енре ку енӗпе Елена Николаева, Олимпиада Иванова тата вӗсен вӗрентекенӗсем тӗнче шайӗнче палӑрнӑ. Пленарлӑ ларусенче спорт тытӑмӗнчи тӗрлӗ ҫитменлӗхсене сӳтсе явӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен тӗлӗшпе те конференцисем иртӗҫ. Унта шӑпах Чӑваш Енри тата ҫӗршыври спорт кадрӗсене тӗрӗс хатӗрлессине пӑхса тухӗҫ. Пирӗн республикӑшӑн чӑнах та ҫакӑн пек тӗнче шайӗнче иртекен спорт форумӗ питӗ вырӑнлӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн ҫак форума ирттереҫҫӗ регионсенче кӑҫта питӗ спорт юхӑмӗ лайӑх аталанса пырать. Вот пирӗн Чӑваш Республики ҫак регионсем шутӗнче ҫавна. Ҫак япалана пӑхса ӗнтӗ пире ҫакӑн питӗ пысӑк форум ирттермешкӗн шанса пачӗҫ. Паллах, пирӗн республикӑшӑн вӑл питӗ пысӑк стимул пулса тӑрать. Раҫҫейре ҫӗнӗрен вӑй илнӗ физкультурӑпа спорт комплексӗн ӗҫпе хӳтлӗхӗ хатӗр ятлӑ тытӑма пурнӑҫлас ыйтӑва та ҫӗклӗҫ. Олимпиада вӑййисен шутне кӗмен спорт тӗсӗсен стратегине те Чӑваш Енрех пӑхса тухасшӑн. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Ҫӗнӗ Шупашкарти пушарта виҫӗ ҫын вилнӗ. Ӗнер каҫхине ҫамрӑксен урамӗнчи ҫиччӗмӗш ҫуртри пӗрремӗш хутри хваттерте тӗтӗм тухнине асӑрханӑ. Пушарнӑйсем ҫулӑма сӳнтерсен унта вӑтӑр ҫулти хваттер хуҫин, унпа пӗрле пурӑнакан хӗрарӑмӑн тата вӗсен юлташӗн виллине тупнӑ. Пушар ахӑртнех асӑрханусӑр пулнипе тухнӑ. Йӗрке хуралҫисем хваттерте пушӑк эрех кӗленчисем тупнӑ. Кӳршӗ-аршӑ та кунта пӗрре мар эрех ӗҫнине асӑрханӑ. Следстви комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх халӗ тӗпчев пырать. Америкӑри ҫемье Америкӑри ҫемье усрава илнӗ ача тӑван килне таврӑннӑ. Кун пирки ҫӗршыври хаҫат-журнал, интернет-кӑларӑмсем пӗлтереҫҫӗ. Антон Шокки Батраков чӑнах та тӑван тӑрӑхне Шупашкара таврӑннӑ. Америкӑра мӗн килӗшмен ӑна? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Мана кунта лайӑхрах пулать, тет Антон. Америкӑра тӑватӑ ҫул ҫеҫ пурӑннӑ пулин те вырӑсла калаҫма ҫӑмӑлах мар ӑна. Ҫак вӑхӑтра вӑл акӑлчанла калаҫма ҫеҫ мар, пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсене парӑнтарма та вӗренсе ҫитнӗ. 2010-мӗш ҫулта ӑна Америка ҫыннисем усрава илнӗ. Анчах вӗсем пӗр чӗлхе тупайман. Явапсӑр мӑшӑр Антона тӳрех ача ҫуртне леҫнӗ. Унта вӑл вунсаккӑрччен пурӑннӑ. Раҫҫей таврӑниччен виҫӗ уйӑх вара урамра ҫӗр каҫма тивнӗ. Арҫын ача хӑй каласа панӑ тӑрӑх, патшалӑх хӳттинче пулнӑ чухне ӑна Раҫҫей консульстви те тавӑрайман. Приют палӑртнӑ ҫын вара укҫашӑн ҫеҫ усранӑ тесе шутлать. Укҫа килме пӑрахсанах арҫын ачана урама кӑларса пӑрахнӑ. Юрий Спиридоновпа Антон Батраков ача ҫуртӗнче пурӑннӑ чухнех туслашнӑ. Америкӑна кайсан та ҫыхӑнӑва татман, интернет урлӑ хутшӑннӑ. Анчах ҫӗнӗ ашшӗ-амӑшӗ пӗр вӑхӑт интернетсӑр та, телефонсӑр та хӑварнӑ пулнӑ. Унти йывӑр пурнӑҫ пирки те каччӑ чи малтан тӑван ҫӗршывӗнче юлнӑ юлташне каласа панӑ. Антона каялла тавӑриччен икӗ ҫул иртнӗ. Ӑна тӗп консульство тата ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Павел Астахов пулӑшнӑ. Хальлӗхе Антон юлташӗ патӗнче пурӑнать. Малалла каччӑ пурнӑҫра пулнӑ киревсӗрлӗхсем пирки манса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама ӗмӗтленет. Америкӑра вӑл колледж пӗтернӗ, анчах хальлӗхе вӗрентӳ стандарчӗсене шайлаштармалла. Антон малалла вӗренесшӗн, истребитель летчикӗ пулма ӗмӗтленет вӑл. Анчах хальлӗхе ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ те ҫивӗч-ха. Раҫҫей гражданстви пур пулин те ытти тӑлӑхсем пек хваттер илме ирӗк ҫук унӑн. Антон ытти ҫынсем пекех хваттер черетне тӑма пултарать. Анчах ҫамрӑк инкекрине пулнине шута илме шантараҫҫӗ. Шупашкар йӗркеленӗренпе 545 ҫул ҫитнине республикӑра пурӑнакансем тивӗҫлӗ шайра паллӑ турӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ те хӑйӗн тӳпине хыврӗ. Яш чух ҫамрӑк чух ҫамрӑксен флешмобне ирттерчӗ. Шупашкар хула кунне тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Паян ҫак праҫнике йӗркелекенсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов чысларӗҫ. Шупашкар илемӗпе киленме, кунти телейлӗ халӑхпа паллашма хула кунӗ тӗлне тӗрлӗ хӑнасем килчӗҫ. Намибирен, Кыргызстанран, Шаолинь тата Мускав облаҫӗнчи Кубинкӑран. Чӑваш халӑхӗ хуть те хӑҫан та ӗҫченлӗхпе, тараватлӑхпа уйрӑлса тӑнӑ. Уявра вара чун каниччен савӑнма пӗлнипе. Ирхи зарядкӑра хула ҫуралнӑ кунне кӗтсе илсен Шупашкар кӳлемӗшне стрижи пилотсен ушкӑнӗ илемлетрӗ. Шывра хула кунӗ парус регаты, аквабайк ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Спорт тупӑшӑвӗсем хӗрӳ пулнӑран куракансене ҫумӑр та хӑратаймарӗ. Кикбокс енӗпе тӗнчен чемпионӗсем палӑрчӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗсем Шупашкарта пурӑнакансен кӑмӑлне тупма пултарчӗҫ. Раҫҫей халӑх артистки Лариса Долина халӑх кӑмӑллакан юрӑсене шӑрантарчӗ. Он придет, он будет добрым, ласковый, ветер перемен. Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче паян ҫак уява ҫывхартма, йӗркелеме пултарнисене чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче хулана тирпей-илем кӗртекенсем, усламҫӑсем. Мӗншӗн тесен ҫак праҫнике ирттерме хула хыснинчен пӗр пус та уйӑрман. Вӗсене куншӑн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата хула мэрӗ Леонид Черкесов тав турӗҫ. Паян наградӑна тивӗҫнисен йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн директорӗн ҫумӗ Юлия Стройкова та пулчӗ. Вӑл республика Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе сехетне тивӗҫрӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкар юбилейӗ тата Чӑваш Республики йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле этнокомплекс ҫӗклеме палӑртнӑ. Унӑн пӗр пайӗ Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑш ялӗ ҫумӗнче. Ясно этноэкологи проекчӗ. Вӑл мӗнле пурнӑҫа кӗнине журналистсене кӑтартрӗҫ. Хирте техника ӗҫлет, вӗсем шыв тата газ пӑрӑхӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Анчах кунти йывӑҫсемпе ытти ӳсен-тӑран та комплексӑн пӗр пайӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене сиен кӳрес мар тесе чи пӗчӗк алтӑрпа ӗҫлеҫҫӗ. Пӑрӑхсене ҫитес вӑхӑтра вырнаҫтарса тата ҫыхӑнтарса пӗтереҫҫӗ. 3 километр майлӑ ӗҫ тумалла, газ пӑрӑхне пӑрахмалла. 200 метр майлӑ пӑрахса халь октябрь уйӑхне валли ӗҫе туса пӗтермелле. План тӑрӑх ҫак ялта тӑватӑ урам пулмалла. Кашни урамра вуншар ҫурт. Паллах, кашни кил картишӗнче выльӑх-чӗрлӗх тата пахча-ҫимӗҫ ӳстерӗҫ. Паянхи куна комплексра пӗр картиш ҫеҫ-ха. Ҫурт ҫумӗнче кӗлет те, мунчи те пур. Платниксем ҫак ҫуртсене пӗр пӑтасӑр ҫӗкленӗ. Йӑлтах ҫӗр-ҫӗр ҫул каяллахи пекех. Паллах, бензопӑчкӑсемпе тата паянхи техника ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Ҫурт ӑш-чикки те ӗлӗкхи майлах. Тӗпел таврашне йывӑҫран касса кӑларнӑ тата тӑмран ӑсталанӑ. Кӗрпе савӑчӗсене чӑваш тӗррипе илемлетнӗ. Шалти пӳлӗмре йывӑҫран касса тунӑ вырӑн тавраш. Кунта нумаях пулмасть пӗр ҫемье каннӑ ӗнтӗ. Ирхине тӑнӑ-тӑман хӑнасем пахчана тухса тутлӑ ҫимӗҫсемпе апатланнӑ. Комплексра ҫӗре сума сӑваҫҫӗ, ытлашши чавмаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫе каяшсенчен купасем туса акаҫҫӗ. Ӗлӗк чӑвашсем ҫавӑн пек тунӑ иккен. Тутлӑ апатланнӑ хыҫҫӑн хӑнасем комплекс тӑрӑх уҫӑлса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кунта темиҫе ӗмӗр каялла пирӗн несӗлсем усӑ курнӑ япаласене асӑрхама пулать. Йӗри-тавра йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесем, Пихампар, Пӳлӗхҫӗ, Ҫӗр-анне палӑкӗсем, этнографи музейӗ те пур. Паян эпир куртӑмӑр ӗҫсенче мӗнле пурнӑҫланать государствӑпа частный инвесторӑн пӗрлешсе ӗҫлемелли. Государство ку енче илсе пырать коммуникацисем, электричество, газ, шыв кӗртет, канализаци кӑларать. Частный инвестор ӗнтӗ вара строит тӑвать кунта хӑй объекчӗсене. Кунта пулать пысӑк комплекс, чӑваш халӑхӗ хӑйӗн пуянлӑхне мӗнле упраса пурӑннине ҫак комплексра кӑтартса памалли япала пулать ӗнтӗ. Паян кунта ҫутӑ пур, кӑҫал газ тата шыв кӗртсе пӗтерӗҫ. Тепӗр ҫул комплекса канализаципе тивӗҫтерӗҫ тата ҫул тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов. Швейцарири Цюрихра ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионачӗ вӗҫленнӗ. Унта Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин йышӗнче ултӑ чӑваш спортсменӗ хутшӑннӑ. Вера Соколовӑна ҫӗнтерӳҫӗсен йышне лекме пӗр утӑм ҫеҫ ҫитмен 20 ҫухрӑмра вӑл тӑваттӑмӗш. Елена Наговицына 10 ҫухрӑмлӑ дистанцире вуннӑмӗш, Александр Ергунькин 50 ҫухрӑмлӑ дистанцире вунтӑваттӑмӗш. Надежда Пучковӑпа Альбина Майорова марафонра команда ӑмӑртӑвӗнче бронза илнӗ. Надежда 42 ҫухрӑма 2 сехет те 32 минут та 22 ҫеккунтра парӑнтарнӑ, финиша 11-мӗш ҫитнӗ. Раҫҫей спортсменӗсен хушшинче ку чи лайӑх кӑтарту. Анжелика Сидорова 4 метр та 65 сантиметр ҫӳллӗшне сиксе пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл ҫӑмӑл атлетикӑн элитине кӗме пултарнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.